Welcome back, all my beautiful people. No be small thing o. Yul Edochie, my people. Hey, this guy, e matter no be here, my people. Na every day this guy dey prove to us say indeed, he's a very wicked person. This guy now don comot for Christianity o. That one now na breaking news. Yul Edochie is no longer a pastor. He don turn traditional worshipper, my people. Now, he don join native doctor dem family now. He don join Juju Augusta family o, for this their native doctor thing o, my people. Now, this guy make a very disturbing post today. Dey claim say everything no be by prayer. A whole man of God, my people. Una dey see wetin man of God dey type. Say everything no be by prayer. That means that that church wey he open na confirm scam. When he knows everything no be by prayer, why he come open church, use am dey deceive people? Say everything no be by prayer. Say make people dey try dey do consultation. Because say he don go do consultation now with Augusta and her shrine, he don go there, go do consultation. That one don give am confirm lamba, they don lamba am. Say all him own problem, say na Queen May dey cause everything. Now, that is why this guy had to come and make that post. Make una no forget say anytime wey be say Yul Edochie get things wey be say e wan pour out from him mind, that is when he used to make all these disturbing posts. Dey use am dey send message to Queen May. No be any other thing. This guy, he know say he no fit send Queen May direct message because they don't even born am in the first place. So he will only come and make it as a post so that people no go too suspect. But una know na say we online in-laws, we gather for a matter, we mount no be small. Every of him tactics, na everything we know. That is a scam. Now he don go now. Augusta now don give another lamba now. Say make he check am now. Say he was doing fine before now. Say ever since wey be say he comot for Queen May house, wey be say Queen May talk say she no dey do. Say make him sef check am. Say everything wey be say he dey do now, everything don scatter. Say in fact, Queen May hand even dey for him first son wey kpai, my people. Una dey see am? Wonder shall never end, my people. This guy don forget say some places for Igbo land, as a married man, if you go dey sleep with another woman wey no be your wife, say at times your first son dey kpai because of that thing. This guy don forget say na him use him hand scatter him family. When Juju never born for am, when dem still dey do their hide and seek, wey be say everybody no know anything, nothing happen to him family. Na immediately wey be say this guy sleep with Juju, wey be say the belle result to pikin like this, wey be say he come go corner corner go rent people go pay her bride price, na him everything dabaru, wey be say he himself, he come shock. Say wetin? Say where is this forces? Say where this attack dey come from? He no know say everything na from him hand. Na him use him hand scatter himself. Now he don do everything finish. Now he wan come shift all the whole blame. Wan come dey tag Queen May say Queen May na witch. Una dey see am, my people. Hey, this Yul, him matter don comot for level o. Now you now, because of all the whole lies wey be say coven people don tell am now, that is why you have to make that post say at times dey go village go dey do consultation. Some of your problems are not by prayer, na him go take come outside. Some of them na you have to go to village and go and carry sacrifice. Na the thing wey Yul Edochie dey tell us. All the members dem, I hope say dem dey hear, say dem dey online, dey hear all this thing. Fake man of God, na confirm fake pastor na him Yul Edochie be. Anybody wey dey rate Yul Edochie, Yul Edochie is a fake man of God, na confirm fake pastor. Pastor wey be say he no believe say he fit do anything by him own strength, by working hard and everything. He no believe am. He no believe that there is dignity in labour. He no believe in any of those things. Him own na say sharp sharp, make money come sharp sharp, make he chop am sharp sharp. That is why now he don dey accuse Queen May, say na Queen May kpai Kambi, my people. Say Queen May kpai Kambi finish. Still, Queen May too hold am for work, wey be say Queen May close all him doors. Queen May no wan make e progress again. E don forget say anybody wey chop forbidden fruit, you must answer for the forbidden fruit wey be say you chop. You must collect, whether now or later, you must collect. This guy don forget. Say make e go ask people wey be say dem chop forbidden fruit, what is their experience like? Make dem tell am say Anybody wey chop forbidden fruit must collect. This guy don forget. Now e don dey find how e wan take shift blame now. E don see say the nearest person wey be say e fit shift all the whole blame to now, because all im friend, everybody don desert am. Na Queen May now be the next person. That is why this guy will go to any length just to make sure say im drag Queen May in potopoto, my people. Now e don dey claim am now. Say na Queen May be the witch wey dey hold am down. Say native doctor don tell am for the river wey e go do consultation. Say na Queen May be the witch wey dey hold am down. Say Queen May sef even wan kpai Juju, my people. So that is why that time wey be say Juju come do that Thanksgiving, wey be say she come outside come do, wey be say she no know say na that time sef be the beginning of her doom, my people. Wey be say Juju sef even talk am. Say some people wan kpai am. Who be the some people? No be Queen May? Shey no be Queen May dey for the same family wey be say she dey drag husband? Na Queen May na, na Queen May she dey refer to. Say na Queen May wan kpai her, my people. Say if no be Queen May, say if no be her God, something, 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 she for don kpai. All those lies wey be say she lie give herself, use am console herself after she don snatch person husband. All these people say that they do evil, they no dey know say their own actions alone is enough make thunder fire them. They no dey know. They dey think say maybe because say our God is a merciful God, because say for Christianity you have grace, grace is sufficient and everything, say you fit dey do anyhow. That is why person like an adulterous Yul Edochie can come outside and come and open church after committing adultery. What a shame on Yul Edochie. What a shame. What a big shame. Me, I still dey talk this thing. If Yul Edochie, if you no go beg him wife for all the evil wey be say he do to that woman, may he beg all him children. In fact, may he go Kambi grave, go appease that boy, go beg am. That him doors wey close no go open, because that boy was in pain before that boy kpai. That boy did not pray for him from his heart before he kpai. That boy curse am for him heart say e no go ever ever better for am. Make una see now. Na from one nonsense to another, na him this guy just dey involve himself into. Una see as they dey take disgrace Yul Edochie for online because of wetin? Because say he refuse to keep him pipi one place. If say he keep him pipi one place, all this wahala wey be say he carry himself chook inside, he for no chook am inside. But una know na man wey be say he stubborn, man wey wan prove point, na so e dey be o, my people. Na so e dey be o. E don prove point tire now, e don weak now, e don tire for the point wey be say e dey prove. E don tire now. Now e don dey call Queen May, say Queen May na witch, na she kpai Kambi, and na she still dey hold am down. Say Queen May wan dey shine, only her. Say no wonder everybody dey praise her. Say she don use her witchcraft, use am hold people for work. Una dey see am? Say this guy is a very, very disgruntled person. This guy is pained. He's pained. Seriously pained o, my people. Say him wife, oh, my people, finish am. What a good time to be alive. To see how table turn for Yul Edochie. Person wey dey claim say without am, say Queen May no go be anybody. Make una see now. Who is now somebody now? No be Queen May. He now, he don reduce himself to 5 naira biscuit. Queen May now is now, you know, a multi-million naira brand owner now. Queen May net worth now is in millions, my people. Una dey see am? Una dey see wetin Yul Edochie reduce himself to? Anything wey you dey do, my own be say make you no carry Queen May name chook inside. Make e comot that woman name for him mouth, because that woman name no dey near, no dey far from am to drag. Na every minute e dey drag that woman. If e no drag am say she do this one, e must sha make sure say e find way to drag that woman. I don't know why it's always like that. Why is this guy so pain? Why is he pain? Wetin dey pain Yul Edochie? Wetin dey pain am?